Так. Ассаламу алейкум, вежарий. Ханты-Мансийский округехь Ӏаш болу вай вежаршка лерина ю шуна хӀара видео, цаьрга цхьа дехар дар. ТӀаккха кхечу меттигашкахь Ӏаш болчарна а цхьа интересно хила мегаш ду хӀара, в общем. ХӀара цхьа дехар хир ду сан. Аша, аса цу ала гӀерташ верг аьллачул тӀаьхьа, хӀокхахь аша комментарийш яздечу хенахь а, и гӀазкхийн маттахь а ца язъеш, нохчийн маттахь язъяхьара аша. ХӀокхунна именно. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, аша комментарийш хӀумаш яздечу хенахь, тем более гӀазкхийн маттахь, аша цхьаберш бойур буй, тӀом бийр буй, хӀаллакбийр буй бохуш, и хӀумаш ма яздахьара аша, шицехь цхьа хӀума ала гӀерташ вара со. Делера маршалла хуьлда массарна а, сицехь комментарийш йоьшур яц шуна, бехк ма билла, ца йиш яц. Ханты-Мансийский округехь Ӏаш болу вай вежаршка лерина ю шуна хӀара. 28 ноябрехь, 28 ноябрехь Мегион бохуш гӀала ю шу Ханты-Мансийский округехь. Шу хенаца, цигахь йолу хенаца Ӏуьйранна 10 даьлча цигахь суд хир ю. Цигахь городской суд а ю цига гӀалахь, мировой суд а ю цига гӀалахь. ТӀаккха шиъ ю бах и суд. ТӀаккха хӀара схьахетарехь, городской хила мегаш ю, но и суна билггал ца хаьа, и хан тӀекхачале и мичахь ю билггал аша шаьш выяснить дичахьана хуур дара шуна. 28 ноябрехь Ӏуьйранна 10 даьлча цигахь йолу хенаца, цигахь суд хир ю, бехк ма билла аша. Алло, ИбрахӀим. ХӀун бах, ИбрахӀим, хьатуьйрий цо? ДӀаелла хьан номер, иза хьатур ю хьуна. Цига машен перевернуться дина бах, шен дуьхьалчуьра нах а лазийна бах цо, хьатур хир ю хьуна. Селонца. И ца хеттара ас цуьнга, ИбрахӀим, бакъдерг дийцича, и ца хеттара ас, сразу дӀатуьйра кхуьга. Давай, давай. Пермский областехь иза авария хилла вай, цхьа нохчий ша лаза ца вина, бакъдерг дийцича, нах лазийна цигахь, оцу гӀуллакхана ечу бара. ТӀаккха хӀинца ма-дарра дийцича, и суд хир ю. Цигахь, оцу судехь, хӀуьлла Абдуллаев Исламий, оцу цхьа ОМОНовца цхьаьна, и лата лечу герз тухуш Исламий, Анзорий, Алироев Аланий, кхин а церан цхьа ши чий, цуьнан цӀе ца хаьа суна. Церан и даьлла дов оцунна тӀехула ю шуна и суд. ТӀаккха юха-юха, юха-юха дӀайоьдуш ю, шуна ма хаьара, февралехь дуьйна дӀа хьайогӀуш ю, тӀаккха накъосталла оьшуш хьал ду цигахь. Мелла а шайга, оцу регионехь Ӏаш болчаьрга бах ас вай вежаршка, мелла а шайн накъосталла дан аьтту болчуьра, хьовса-хьовсе, хьовса-хьовсе, оцу нахаца цхьаьна связь йолий, царна накъосталла дахьара аша. Оцу хьахетарехь, оцу суде дахча а, оцу чохь хилча а, цунах накъосталла хила мегаш хьал ду шуна. ТӀаккха цига оцу адвокат, Хьамзат боху адвокат хьадийцарехь, цига открытый суд ю бахара, цига нах присутствовать дан, цу чохь хила йиш ю бахара, тӀаккха шайн цига журналист бига аьтту хила мега, цхьа телевидение йига аьтту хила мега дуй, цундела шайга долуш долу накъосталла дахьара аша. Ас оцу Абдуллаев Исламий, оцу Израилов Хьамзат бохучу адвокатий номерш хӀокху описание бухахь номерш язйийр ю шуна, ас ца яздича а шуна хууш а хир ду и, хӀунда аьлча Ханты-Мансийский округехь волуш и хӀума ца хууш, вайнах цхьа а висар хир ву аьлла ца хета суна. Цундела царна накъосталла дахьара аша, хӀора дийнахь вай агӀор йолу позици гӀеллуш дӀайоьдуш ю цигахь хьагарехь. И хӀокхарна герз тоьхна волу, и ОМОНера хьалха дӀаваьккхина волу и накъост, хӀинца цуьнан необходимый самооборона а хуьлуш, иштта дӀадоьрзуш ду и, хотя цо хаа а хууш, ша муха туха а хууш, и герз тоьхнашехь. И дехар ду шуьга, оцу Исламица, цуьнан накъосташца связь долий, оцу 28 ноябрехь цига дагӀа а гӀой, шайга долуш долу накъосталла дахьара аша, кхидӀа а, хӀинца а, кхидӀа а царна дуй. ТӀаккха вай представитель главы республики ву цигахь, Арзалиев Адлан, Адлан, хьоьга а дехар дара сан, мелла а и хӀума организовать алсам дахьара ахь. ТӀаккха цига регионехь Мовсар ву, Мовсарга дехар дара сан. ТӀаккха церан накъостий Нижневартовскехь Ӏаш волу Турпал Ӏелига, Хьусайнига, Сургутера Бесланига, Сургутера Сайд-Ӏелига, вай нефтянике, кхин а накъосташка, хьуьлла Ямале дӀавахана велахь, Хьусайнига а дехар дара сан. Хьусайн, хьо оцу хӀуманна сагатдеш лела шуй хаьа суна, мелла а алсам хьовсахьара шу. Цигахьа хӀинца адвокаттина, оцу Хьамзаттина, кхечарна адвокатчийн гӀоле хуур дуй? Мелла а шайга далуш долу хӀуманна, аша хӀокху деношкахь дисина 10 де ду шуна. ХӀокху деношкахьа аша цхьаъ-шиъ совещани шайн цхьана вовшах а кхетта, шайн хӀинца цхьа болх бан вовшах кхеттачу хенахь вайгахь хӀун гӀирс бу олий олу-кх, инструмент юй, цхьаьнгахь диг дуй вукхуьнгахь, жов юй вукхуьнгахь, бензопила юй вукхуьнгахь, кхин хӀума юй олий, цхьа гӀирс хуьлу-кх, цхьа инструменташ хуьлу-кх. ХӀинца вовшах кхетча, шу аса Ӏамо а дезаш дац, бакъдерг дийцича. Но мелла а шуьга само яхьара баккха аса и дехар ду-кх сан. Шу гӀирс муха бу? Шу гӀирс аша хӀинццалц яккхийтина йолу шу цӀе ю. ХӀоранна шу цӀе ю, шу общественный деятелаш ду. Аса и цӀе яххаш бу, суна уьш дукха беза хаза нехан санна цӀовш, суна шу дукха деза, шу сан накъостий ду. Аса хӀоранге телефон дӀа а тоьхна, отдельно ала йиш йолуш а вара хӀинццалц аса цхьаболчаьрга аьллехь, ца аьллехь шуна шайна хаьа и. Ткъа хӀинца хӀокху чухула аьлча, массаьрга сразу бара аса. Мелла а накъосталла дахьара аша, чӀогӀа дехар дара шуьга. Шу гӀирс, аса ма-аллара, шу цӀе ю. Шуна бовзуш болу журналисташ бу, шу оцу юххе хьаозо йиш йолуш. Шуна бовзуш болу блогерш бу, оцу юххе шу хьаозо йиш йолуш берш. ХӀун ю иза, кхечу оцу общинаший, диаспораший, церан общественный деятельш бу, суьйлий бу, кхиберш бу, кхиберш бу. Дуккха бан бу шу цигахь накъостий. Оьшучу хенахь хьовса а хьовсий, хӀун дича дика хир дара хьовса а хьовсий, уьш мелла а уьш а тӀе а озабеш, цунах цхьа дика вайна агӀо, йист хир йолу агӀо яйша, и чекхдаккхийша, чӀогӀа дехар дара шуьга. Цигахь хилларг нахана, хӀинца хӀокхо хӀун дуьйцу те аьлла хетар ду, ца хуучунна ас цу хенахь дуьйна дӀа сайна хуург, сайга дийцинарг дуьйцу шуна. Хьалхара февралехь хилла ду и, хӀокху шарахь, 2018-чу шарахь ду хӀара, хьалхара февралехь хилла ду и. Ша и герз тухуш, лата а леташ, доккха гӀуллакх, нехан санна сингаттам хилла цигахь. И хилли, мелла а, цхьа бутт белахь, ши кӀира делахь, я жима кхин алсам хан елахь, цу юкъахь хилла цхьа хӀума ду. Алан бохуш, нохчийн цхьа кӀант оцу Мегионехь цхьана водитель болх беш хилла. Цуьнан хьаькам цхьа зуда хилла мича. Оцу кӀанта, цхьа цу хӀуманна тӀехь со галвала мега шуна, но сайга дийцинарг ду шуна ас дуьйцуш дерг. Оцу кӀанта ша цига болх гучу хенахь, цхьа договор хӀума оформить ца йина цо, цхьа и кехаташ оформить ца дина цо хьадийцарехь. Иштта шен по честное слово болх беш, дӀа а лелаш, шен гӀуллакх деш, шен зарплата хьаоьцуш лелла-кх и. Цкъа и цхьанхьа ваханчу хенахь, хьуьлла цхьа нефтяникаш цхьанхьа дӀабуьгуш ваханчу хенахь, цига уьш чекх ца бовлуш, цхьа хӀума нисделла, и чекх ца бовлуш хӀума нисделлачу хенахь, хӀокхо ша доьналла долуш хиларе терра, цхьа прокрутить ца дина аьлла, я цхьа мукха а чекхваьлла, чекхваьлла и кӀант цига, и нефтяникаш эцна чекх а ваьлла, оцу цхьана постехула ваха а вахана, и уьш бига безачу дӀа а бигина хьавеана. Ну, оцу зудчо хьадийцарехь, и цига чекхвала цуьнан бакъо цигахь ца хилла бан аьлла, хьо бахьанехь штраф тоьхна шена аьлла, цо цунна 50 тысяч зарплата дӀа ца делла баха. ТӀаккха и шен зарплата, и шен ахча хьало аьлла, оцуьнга и хьадаккха ваьлча, цо и ца луш, цо хӀокхуьнга жӀаьлин мотт буьйцуш, тӀаккха и шега и къамел дича, хӀокхунна и дита а ца лууш, и стаг а воцуш зуда хилча, кхин цуьнца хӀун дийр ду ца хууш, дов доладелла церан. ТӀаккха и дов доладелча, цо шен ненавешига аьлла, Алироев Анзор бохуш ву, и Малгобекский районера Саитряп Псидахера ву моьттуш ву со. ТӀаккха Анзор вахана цига. И шайта оцу и хӀума къастош, оцу зудчуьнца дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, и дойне а дойла, вукхо шен цхьаъ-м зет ву аьлла, цхьа гӀазкхи кхайкхина, шен шуьца ца хаьа, шен зуда ю, вот с ним разбирайтесь аьлла, цо и цхьа гӀазкхичуьнга хьакхайкхина. И хьадийцарехь, важа ву баха тоху хьалха цкъа ОМОНехь болх бина, цигара дӀаваьккхина стаг ву баха иза. ТӀаккха шозза а, кхузза а цуьнца вовшах кхетта баха уьш. И хӀума къастош, дуьйцуш, шу бакъ дуй, харц дуй аьлла, цо Кхин а цхьа бывший ОМОНовец цхьа тӀекхайкхам баха шеца цхьаьна. Цуьнца а вовшах кхеташ разбираться дина кхара, хӀинца цуьнан фамилия дага ца йогӀу суна, оцу боьхамний Денис бохуш цӀе ю-кх оцу накъостий. Главный герой ву-кх история. Цо оцу Денисега хьакхайкхина. И Денис мила ву баха аьлча, хьалха шарахь, хӀуьйра Нижневартовскехь нохчех, и цхьа ОМОНовцаш леттачу хенахь, цу юккъехь цара хьалха ваьллачарах цхьаъ хилла и, и цу хенахь и тӀелетта аьлла пхи таг балхара дӀаваьккхина бара уьш, цу хенахь Делимханов Адамс мешаться динера цига цу яккхий, цхьа нахана иштта гойтуш а йоцуш, и цхьа подводный, дукха яккхий, баккхий къийсамаш хилар цигахь, ткъа уьш чубохка аьлча, и вай бераш а чудохкур ду шаьш аьлла, оцу тӀехь цхьа къовсам хуьлуш, в конце концов, ни вам, ни нам аьлла, и цигара оцу ОМОНовцех пхи таг балхара дӀа а воккхуш, иштта дӀадирзина бара шуна. Примерно сайна хезарг дуьйцу ас, суна цхьа отчет еш-м суна ца ваьлла цига. Иштта царах цхьаъ ву и. И Денис а, хаза нехан санна боьхам ю. Юха, маситтаза хӀорш вовшах кхеттачу хенахь, дӀадийцина, схьадийцина, уже 50 тысяч-м доккха ахча дацара шен долчун. Но дело принципа аьлла, оцу принцип тӀехь уже къовсабелла, вукхара, хӀинца юхане вовшах кхетачу хенахь, тахана хьуьйла буьйсанна, 9:10 даьлча хилла, мичахь хьуьйла цхьа гӀала йистехь цхьана хьадуьйла цигахь ахча дӀалур ду шуна аьлла. Теш-бехк бина хӀорш цига дӀакхайкхина. ГӀала йисте, буьйсанна. Цхьа Ӏаьржа меттехь, хьадисехь даже цхьана кешнаш долчу кхайкхиний те моьттуш ву со дуй. ТӀаккха вайнаш шаьш цхьанна хӀуманах кхера ца кхерар тера хӀорш тӀаккха дӀабахана. Хьадийцарехь, цигахь хьакхаьга хьоьжуш Ӏаш 15 шайн по форме волуш, бывший вег а, современный шайн болх беш вег а, ОМОНовцаш а кхиберш хилла баха хьакхаьга хьоьжуш Ӏаш. ТӀаккха и цигахь и хьал дуй хууш, оцу Анзоре, и цара шайн телефон хӀума дӀасатухуш, оцу Анзоре вашас, и ваша тӀекхоччохь ца хилла, ша генахь хилла, цо оцу Мегионехь Ӏаш волу Абдуллаев Исламига телефон тоьхна, Ислам, тӀегӀахьара царна аьлла. ХӀунда аьлча Алан-м оцу Мегионехь Ӏаш ву, но Анзор вац, Анзор кхечу гӀалара веана ву, Алан жима ву мелла а хенан. Анзор воккханиг кхечу гӀалара тӀе веана ву, тӀаккха хьо цигахь Ӏаш а вара, хьо воккха а вара, тӀегӀахьара аьлла, Исламига телефон тоьхна оцу Анзоре вашас. ТӀаккха Ислам тӀевахана царна. Цига дӀакхаьчча цигахь хилларг тоже цхьацца технически дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, может, цхьа неточность хӀума хила мега сан, но хӀара Ислам тӀекхаьчча хенахь цигахь лаьтташ и водитель, и болх бина хилла волу Алан хилла, цуьнан ненан ваша Анзор хилла, юха оцу Аланан шича а хилла, цуьнан цӀе ца хаьа суна бехк, бакъдерг дийцича. И оцу хӀуманна тӀехь шайн къийсалуш бохкуш болу уьш, иштта и хӀума хилла цигахь, юьстах а ваьлла, шен кисан куьйгаш даьхкина лаьтташ и Денис бохуш волу и накъост хилла баха. ТӀаккха Ислам тӀевеача, цаьрга вист а хилла, и Денис юьстах а ваьлла лаьтташ волу шена и вевзача, цунна тӀевахана бахара. Ислам ша дуьйцу-кх, цунна тӀевахана ша баха, хьо муха кхузахь хӀара ду, хӀун ду кхузахь хилларг аьлла. ТӀаккха хӀара дуй, важа дуй, иштта шу нийса дуй, тхо нийса дуй аьлла, уьш къовсалуш лаьтташехь, хӀокхо цуьнга къамел дешшехь, дехьа вуьш лата буьйлабелла баха. Уьш тасабелла, уьш тасабелла цига дӀа а хьаьжна, хьахьаьжна валале, оцу гӀазкхичо яхьа а йохьуна хӀокхунна коьртах тапча туху. Травмат. Ца туху простой травмат, и хӀу ю и, оса бохуш, самый чӀогӀаниг ю-кх и. Цо цунна и туху, хӀокху Исламина. Причём практически в висок кхета, в упор. ТӀаккха и кхеттачу хенахь, цхьа мелла а Делан къинхетам, и цхьа по касательной кхетта, Ислам дийна висина, ну, охьа а воьжна, хаза санна ранить вина, тӀаккха шен и герз тоьхча, кхин а добить ван гӀертачу хенахь, Ӏаьржа меттехь а хилла уьш. ХӀара хьала а иккхина, тӀаккха хуьлу заправке дехьа дӀавидда, и явно шен герз тухий гуш хилча. ДӀа а ведда, оцу заправке, важа тӀаьхьаведда вогӀуш хилла цунна и тапчаца, и травматический тапчаца. ТӀаьхьаведда вогӀуш волу, оцу свет йолче, камераш йолче ваьлча, тӀаккха и гӀазкхи сехьавала ца ваьхьна. И бывший ОМОН сехьавала ца ваьхьна, и хӀокхо оцу чохь болх беш йолу зудчун оператор тӀе а ведда, срочно полиция кхайкха, герз деш ду кхузахь, нападение ю кхузахь бандитский аьлла. И аьлла, оцо полиция кхайкхина. ХӀокху Исламина трепанация черепа тӀехь еш, кхин еш, хаза санна дукха больницехь а Ӏуьллуш, дийна вуьсур вуй, ваций бохуш, иштта хьал долуш, чӀогӀа лазийна ву хаза, нехан санна чӀогӀа. ХӀара санна чӀогӀа лазийна, и Анзор ву, цунна а диттина цара иза герз. Коьртах детташ диттина цара. Вукху шин кӀантана а йиттина цара. Хаза нехан санна чӀогӀа охьаэтта цара уьш цигахь. ТӀаккха бойда. Бойда и кхано и шадерг лело доладелчу хенахь, цхьа ши де даьлча, и Денис бохуш верг ван а веана, сдаться а дина, ша шена цхьана тапча а тоьхна, и травматический, сдаться а дина, ша цхьаъ вара, уьш виъ вара, уьш шайна тӀе а кхетта герз тухуш а бара, ша защищаться деш, цаьргара хьа а яьккхина тоьхна ша и тапча бохуш. И хӀума а дина, и хӀума ду цигахь хилларг. ТӀаккха и гӀуллакх цу хенахь дуьйна дӀа разбираться деш хьадогӀуш ду. Соьга оцу Исламни хӀусамнанас буьйсанна цхьа хан йоцчу хенахь телефон цхьана кепара карийна, цу хенахь февралехь соьга телефон тоьхча, иштта хиъна суна, ас и цига представитель волу Ӏадланнига а хаийтина сразу. Ас Москвахь болу вай депутаташка а хаийтина, ас Дагаев Ахьмадига хаийтара, депутатига, цо Делимханов Адамига хаийтара, цара сразу цига связываться деш, шайн некъ лелийна цига Москвара дуьйна дӀа. Цу хенахь и гӀуллакх муха эр дара хӀинца? На правильные рельсы эр дара-кх, цхьа нийса агӀо дӀадоьрзу бохуш, иштта дӀадоладеллера и, расследованиш яра йолуш кхидерг дара, но шен хан-зама елча, цара яхьа-яхьа потихоньку шайн агӀор и хӀума лелош, харцо еш дӀаюьйцуш ю. Харцо ю еш хаза нехан санна чӀогӀа. Цундела мелла а и общественность привлечь еш, шу хьовш, на месте а хьовсахьара шу. Кхузахь ала дезачохь ас ма-хуьллу, аса юха а эр а ду. ХӀинццалц ала а аьлла, шайца связи бу, Исламина хаьа шуна. Тахана и хӀинца Исламина тӀекхаьчна ду и, Анзорина тӀекхаьчна ду и, церан накъосташна тӀекхаьчна ду и. Тахана царна тӀекхаьчча, кхана любойчун шуна и цхьанне тӀекхочийла дац олийла дац, хӀунда аьлча хӀинца видео дӀайолуш а шуьга цхьанхьа дов даьллера, тӀевахьара накъосталла дезара аьлча, шу любойниг ара а иккхина цига дӀагӀур ву. ХӀинццалц шу даха а дахана, цхьанне хӀуманна тӀаьхьалон ойла а ца еш. Со ларвала веза алахь хӀинца ладугӀуш болчарах цхьаллиг цхьа да ца Ӏийний суна хаьа. Нохчичун гӀо оьшу аьлчхьана, гӀалгӀайчун гӀо оьшу аьлчхьана ара а лилхина шу хӀинццалц дӀа а дахана, гӀура а ду, хӀокхул тӀаьхьа а ду. Цундела кхана лама хьанна тӀе нисдала мегаш ду. Цхьа система еза оцу гӀуллакхана. Шу журналисташ хила а беза, общественный деятельш хила а беза. Цхьаболу журналисташ копейк луш, давай хӀара иштта осветить е аьлла, и аьтту белахь, и копейк луш хила а еза. Цхьа агӀо ю-кх йиш. Цундела хьовсахьара шу, 28 ноября, 10 часов утра Мегионехь суд ю шуна. Ас хӀокху бухахьа оцу Абдуллаев Исламия, юха и гӀуллакх лелош волу и юрист ву-кх Хьамзат, цуьнан номер ю шуна. Цигахь кхин а цхьа гӀазкхи велахь, жуьгти велахь, кхин цхьа юрист ву хӀинццалц лелийна. Иза, цуьнан номер цара эшахь шаьш лур ю шуна. ГӀо деш оцу нахана. Тахана царна тӀехӀоьттина, кхана хьанна а тӀехӀуттур ду шуна, хьовсахьара шу, дехар дара шуьга массарна. Дела реза хуьлда, Дала аьтту бойла, Дала бакъо толайойла массеран. Ӏадика йойла шу.